Embaixada Japaun iha Timor-Leste ne'ebé lidera husi Embaixadór Tetsuo Kimura realiza Festivál Japaun 2025. Eventu ne'e la'ós de'it fó divertimentu, maibé sai mós hanesan ponte ida hodi hametin amizade entre nasaun Japaun ho Timor-Leste. Embaixadór Tetsuya Kimura iha nia diskursu hato'o apresiasaun ba parseiru no komunidade sira hotu ne'ebé kontribui ba festivál ne'e nia susesu. Kimura mós espresa nia onra hodi simu master na'in-tolu husi Kodokan, sede mundiál judo nian, ne'ebé harii iha tinan 1882 husi Jigoro Kano. Nia mós hato'o nia agradesimentu ba voluntáriu JICA, alumni Genesis iha Timor-Leste, empreza no ONG oioin Japaun nian ne'ebé okupa kabina ka booth 16 iha festivál ne'e, hodi hatudu buat hotu hahú husi hakerek kanji Japaun nian no hatais kimono tradisionál to'o espozisaun produtu sira. Entretantu, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, subliña importánsia husi eventu ne'e hodi hametin lasu amizade entre nasaun rua. Primeiru, agradese ba embaixadór no ho sira hotu-hotu ne'ebé organiza eventu ida-ne'e, espesialmente ba voluntáriu sira husi Japaun, alumni Genesis sira ne'ebé mós partisipa atu organiza eventu ida-ne'e. Dala ruma ita kona mai ita hanoin katak atu haree sira atleta sira husi arte marsiais Japaun ninian. Oinsá sira-nia furak, sira-nia arte ida-ne'e. Maibé importante liu festivál ne'ebé Japaun halo iha fatin ida-ne'e, oinsá atu halo ita-nia ligasaun, haforte liután ita-nia relasaun entre país Japaun ho Timor-Leste, liuliu ita ema timoroan ho japonés sira. Nia mós apresia knaar husi voluntáriu japonés sira ne'ebé hatene ko'alia Tetun no enkoraja alumni sira husi programa Genesis atu kontinua dezenvolve sira-nia abilidade lian japonés nu'udar forma amizade kulturál. Festivál Japaun 2025 sai mós nu'udar momentu importante atu haklean komprensaun no fraternidade entre povu Japaun no Timor-Leste liuhusi kultura, arte no amizade ne'ebé di'ak liután. Tuir observasaun STL iha terrenu hatudu katak, depois Embaixadór Tetsuya Kimura no Ministru Nélio Isaac Sarmento abertura Festivál Japaun 2025 ne'e, husi grupu arte marsiais halo atrasaun bonita no atrasaun bonitu. Michael Malimau, STL News.